بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. الرسالة. رقم الصفحة ni 44, ken ɲa ni 44. رقم الصفحة ken ni 44. Babu sifatul wudu'i noxondi. Daga o gele dere ɲimme ke me. ومن لم يخرج منه. ومن لم يخرج منه بول. Sere be tanji ga ma bagay. Sere be tanji ga ma bagay. ولا غائط. ولا غائط. Sobe ma bagay, bi mana fompalle ma bagay. تودع. وتودع. تودع. A salli jirage. لحدث, xoso da. حدث, xoso ti xoso ni. Fi kurumbarinte be ga na ri salli jingan xasay. Ken ga na ti Alla nta xa sallini, manganda salli jutu ho be ga xo fanke baganga. Ho ga salli ji bonani kuɲan dan kita an pa mo lanan salli jirage. Manen ci ga da ke wutu yera ga ti ومن لم يخرج منه بول. Lanna, a ɲi joxen ji kuɲa kono dangani. Sora ke yimmenga. A ga duguta kenga a fa mulla na lozu maxa salli jirage moxo ke ya di. A ti sere be tanji ma baganga de, ho anga giri seno tanjiya, walla anga giri sutura ɲa anga seno, ken pe de. Sere be tanji ma baganga, sobe ma baganga, salli jiya nta maxa anga salli jirage. وتودع لحدث, a salli jirage xoso a da, fi kurumba Allah ho anda kita a salli jimbono. Salli jinta maxa, a xa hamunda nan calli, walla na Qur'ana xara, mana tawafu ɲa, ho be ga hataji salli ji wutundey. Naam. أو نوم. Ma xenqo. Manin ci ga ga dan hadasi do nawm bagu be. Lanna, salli ji bono hinu ngano, o ga tini kubeno dangane ahdasu. وأسباب الحدث. Kulle ahdasu. Xoso sababu. Xenqo, est-ce que xenqo nda salli ji bonondi do maniya? Xenqo ni sababu ɲa. Xenqo ni sababu ɲa yi salli ji nga bonote. Lanna an xenxente noxondi, kebe ga salli ji bonondi a ɲaxarante tanji ga na ranga. Hanka jambi ga na ranga, an ga na an kane meme. Mani wadi maji. Kuɲa na salli ji bonondini. Kunni ho be ga salli ji bonondini. Fa amma xenqo. Xenqo ni sababu ɲa, parce que an xenxente xenqo ndo xitu. A do laxa suge do yaxare memende, kunni sababu ɲa. Wori xani yalla wari nanga wadi na bugu, maji na bugu, mani na bugu. Kuɲa ni, kunni sababu ɲa, xenxenten xawa ken moxo di, xitun xawa ken moxo di. I ja ti سواء كان. Salli ji ke ga bono ti xoso nga, ho be ga salli ji bonondini haranga ɲaxo nga. Walla salli ji ga bono ti sababu nu kubenu. Awa gelli ko asbabu nuy, النوم, xenqo. أو لغير ذلك. أو لغير ذلك. Ma ken tananda foho dambe ga salli ji bonondini. Ken ɲan cigi salli ji ga nta maxa an pa munda nan salli jirage. مما. Jalli ho be yi. يوجب الوضوء. يوجب الوضوء. A ga salli ji wajibindini, a ga salli ji wutunde wajibindini islamin ŋa. Naam. فلا بد. Ha? فلا بد. Kariyenta. من غسل يديه. Gella kittun pilli yanqinden ŋa. قبل دخولهما. I filliroyen kane. في الإناء. Jin xollen noxondi, an ga tu kenni sunna ɲa, salli jin wajibinta, sunna wajibinta ɲa ni ken ŋa. An kittu. An ni hilli yanqi tanu sikki, a ka hini salli jin cunda ɲa. An ni yanqi tanu sikki, xolle be ga na ɲi maftuha, xolle ŋuɲinte ɲa ga ni. An ga an kitten lo na di a su, maxa an kitten caxaba di, na ɲa man kitte ho joxa an kittun ŋa, ni yanqi tanu sikki. Ken bire a ti ke sasu an giri joxe di yo, an ma giri joxe di yo, an pa munda ke na salli ji ɲa wutu. Na ma an ga mula na salli jin ke ɲa wutu su, ti salli ji wuti hiya. An jogo nan kittu ɲa kine a ta sikko de. Naam. ومن السنة. Awa gelli sunna ŋa. الوضوء. La. ومن السنة الوضوء. ومن. ومن سنة الوضوء. Awa gelli salli ji sunna ŋa. غسل اليدين. Kittu ku filli yanqinde. قبل دخولهما. I filliroyen kane. في الإناء. Jin xollen di kunna gelli salli jin cunna ɲa, i ga ni salli ji sunna nta hinu ɲirga nanda noxu be. I na wutu ke ɲa, awa gella yangana salli ji ŋutu, nan kittu ɲanqi tanu sikki, قبل دخولهما في الإناء. Ken kontene ka hini salli ji sunna wutte ɲa, ken ɲa ni Sheikh paxa da kereti istidlala. Wara ti yanga munda na salli jin ke ɲa wutu, an giri joxe di, an ma giri joxe di, o salli ji wutten ke ɲa ga ŋa. Iyo me ki sunna, ama wajibi. Naam, wari nan ta wajibi, an na maxa an kitten lo jin ken di, an ga ma joxu ta sikko ken ni, a ga na ɲi, an ga giri xenqon ŋa, xenqon baane ni wajibi. Sere be ga na giri xenqon di, an ta tellan ke nan kitten lo ji di lew, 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 lew. Mangani joppi yanqini ta sikko. Ken bire an na ri ro jin noxondi. Hari salli jiga he. Ken dangi xa maxa. Hari an ga na giri an billa ga haju su dabarini. An ga giri xenxon ke ɲa da an billa ga haju su dabarini an kitti ɲaŋa. An kitti ku yanqi ta sikko an ni labandi. Hari salli jiga fe. Surtout an ga salli jin ke ɲa wutu. Wajibi ɲa ni xenxon xalle ŋa. Xa xenxo ga he. Hombe ga xo an ga ɲa xo ŋa kundu an salli ji ɲa mbono ta. Mangiri yanqi. Mangiri a dori golle, an giri golle, an dan kitu ɲanqi. An paxala hi xadi na ɲille salli jira gene. Yo, ken ŋa, an ga nan kitu lo jindu fontay. Fonta ŋa de. Ma ho toxono. Ma sunna toxono, sunna be ga wajaban ŋa. Ya xa an ga giri xenxon ke ɲa di so a wajaban kamma. Naam, a ta wajatene gelli salli ji sunnanta hinu ŋa an nan kitu ku filli yanqi. Sadan girono jin xollen noxondi. Wali madi mawdatu laqin xuju xujunde. Ken xa jatene ka hini salli ji sunnanu ɲi. A do nuxunnen semexu semexunde. A do nuxunnen konkonde na jin sanqi bakka an nuxunnen di. Kusu jatene ni salli ji sunnanu ay. A do tarun pilli masahinde. Kuni sunna ɲa yi, ke ɲa na ga ti, ku kundu be haxa jatan da ŋa ni yere, wa min sunnatil wudu'i, xasilul yadayni, kitu ku yanqinde, laqen xuju xujunde, jin surubande nuxunnen di, na ɲilla sanqini bakka, nan taru ku hilli masahi, i kane di halle, sunnatun. Kuni salli ji sunna ɲa, salli ji sunna ma xenpe kuyi de, bi mana ku jatene ka hini salli ji sunnanta finu ɲa. Naam. Ha? Ay. Ndangi xote ŋa. Ha? A kutte, salli jin kutte. Farilla ɲa ni yo, ti ke digame xata na ke di. Wala haxa da kubenu jate. A ti nan joppan kitun pilli yanqini o dangirono salli ji, jin xollen di bane. A ta du nan laqen xuju xuju hillo. Nan nuxunnen semexu, na jin suruba nuxunnen di sikko. Na suni bakka naxato. Na turu masahi karago. A da kuwa jate. A ti kuni sunnatu sunna ɲa yi. Tayyib. A ri ti salli jin kutten ni farilla ɲa. An ga tu ken ciki sharha ŋumun ku ga ta da ti washtashkala. I ti ti usaji nda ɲaxami londi yere, a da ɲaxami londi. Est-ce que ku karagi dangi halli salli jin kutte cuni farilla ɲa? La. Sunnanun kuttu ŋa hinnano. Salli ji mustahabunu ŋa no. Salli ji ke kutten curanta ɲa na farilla yi. A ga ti wa baqihi faridatu. Kubenu ga da hasa kunti tana do baqiyatul a'dai. Tana do salli jin cuhunun kuttu ɲa yi ti la. Salli ji ke suhunun kuttu. Salli ji ku salli ji ragira, an na no dingira du mane me yanqa. Na la da dingira du mane me ko. Xa kilen ŋa ayatul wudu'i, a na kan coradi. Suratul Maida ayatu sadisa. Tayyib, ya ayyuhal ladhina amanu, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Bane. Xa yaxo. Wa aydiyakum ila al marafiqi. Hillo. Wamsahu bi ru'usikum. Sikko. Wa arjulakum ila al ka'bayn. Naxato ɲame. Salli ji Alla ku dingira naxati bane xoni. Mais farilla nu ku ɲeri. Ka hini salli ji ke sunnanu ŋa. Ka hini a mustahabunu. I suna ku pala sunu naxati yi. Wara haxa giri sunnanu kubenu su kono da i na min. Yaxu ku, i na min na in kolla. Yaxu ku na in kolla ke. Laqe ke na no ɲa. Nuxunnu na no ɲa. In kolla ke masahinde. Toru. Mais in kolla ke place nu ku filli bane ni farilla, yaxadu ke yanqinde, a wara na kono da. In kolla masahinde a ɲame, toru ku ni sunna ɲa, nuxunnen ni sunna ɲa, laqen ni sunna ɲa. Tayyib. Idha kittu, ke ɲa ni Alla da place hillandi be ko no ɲa ni. Wa aydiyakum ila al marafiq. Donc, nan doppe kittinde gar ku yanqini sunna ɲa ni. Mais na ɲilla su yanqini ma sege ɲan tombe, ken ni farilla ɲa. Donc, sunna do farilla ŋa non xa. Tanu, sunna ntanu. Sanun sunna xunniyata, ji yanqindi ta hillandi, sunna. An ga da yanqi ta bane farilla ntimme, a ga xura. Na yanqi ta fillandi, sunna ɲa ni. Na ta sikandin ka hay, mustahab. Donc, i ti la, Cheikh ŋa, washtashkala. A da mushkala ɲa ro ke digame di. La salli ji ke kutten cu ma ɲa farilla. Wori sunnanun kuttu ŋa halle, sunnanun ma xenpe ku place nu karagi bane. Sunnanun ma xenpe ku finu karagi bane. Salli ji ke kutte mustahabunu ŋa no. Yo, ken bire, a warini kono dangani, xa da salli ji sunnanun ŋutu, na farillanun ŋutu, na mustahabunun ŋutu. Rayde gumen di noxon Qur'an di xa dangani ke ŋa moxo siri. Naam. Faman qama, a hayrini salli ji rage moxo ke a kono da kere. Sere be ga na giri katta salli ji ya. Na giri xen xoyi ba. Manga giri xen xontana ɲa yi ba. Tuwano yogonu ti. Awa joppene. الله. Fa yusammi Allah, a wa Alla toxon kono nanti bismillah. Naam. ولم يره بعضهم. I yogonu xa ma ke bisimillahi konŋe ŋa di sallijindi. Gelli ɲamarinde yi ti hisirontaxu ŋa. Tayyib. Ke digame ɲame no ɲa. A ti an ga na giri xenxondi. Manga giri xenxon tana ɲa yo. An pa mulla na salliji ɲa joppa. O ti an na maxan xaranŋen xenpende majhabin kitabu ŋa de. Ke ɲa halata dija ke tunu de. Majhabin kitabu an ni xaranŋa. An na famu kita. Mais an xaranŋen ga na xenpiya, Alla nta famu kita dina ŋa de. Naam. Wori ke soxe bi hayire kunu, majhabi Maliki gan ko ɲanda ke soxe rondi. Ti riwaya nu sikki an giri Imam na Maliki ya. Haxara mani koranda. Tina an ga na salliji joppana nanti bismillah. Yogono ti yobo, il fanna quoi. Yogono ti ya yanta kono, majhabi Maliki gan ko. Yogono ti ya nanti bismillah salliji ŋutunde ti makarhu ɲani. Parce que hiwa ɲa na hinu ritini ajibun gharib. An xaranŋe ŋa na ke ɲa ci ke an do ku sere be ga man xanŋa. Parce que da ke ɲa xarawo, an ta hotara tu ke ŋa yi. Wajibi an ke ŋa da ho ko a do ke ŋa da me soxi xam panke an Alla ga fofo ay. An xaranŋe na maxa xenpe majhabin kitabe ŋa. Dana majhabi gumundi tuwaxunu ɲa ko, i ni partin ko, yabo. An na kitab, al kitab wa sunna, an na fare hadisun xara, an na Qur'ana xara, majahibinu kusu digamun ga kitene kitabunu benu di an ni xara. Maxa xenpe nan to ku majhabin ni ke bane na kitaben xara, an ta dina ke tunu koy. Wari ku yere, sallijin joppera nanti bismillah, an ga tu ke, sere be ga da dina ke famu, muskila nta di. Xa i kunda soxe ɲa ra diga musiki ya ri ta di. Digan pana ni mani, an na kono. Sunna ɲa na an na ko. Digan pellandi ni makruhu ɲa na nanti bismillah salliji ŋutiran. Digan cikkandi, kunti ikhtiyar, an ga n cugande di. Majhabi Maliki diga mo ɲa yi. An ga n cugande di, an da liŋa nda an na ko. An da liŋa nda an na toxono. Xa na mani kono faren pa di sebe ganu nanti, لا صلاة لمن لا وضوء له، ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله. Tayyib, an na ke digame rono men. An ga daga ke digame wutu tan, an ga tanga baka ke muskila. An ga daga ke digame, faren digame wutu ta ke ɲa, an ga da faren digamun xara, faren sunnan xara. Ho be do Alla xallen do faren xallen ga bugume wure. Ken xara, an paxa da ken xara na famu. Sere be da ga na ri a da ɲa ŋa tu. Na. A xara, a do i xara ni famu de. Sere be do ga na ri nan to, ha, ko ke digame wo de bo, hana ke digame wono mene yo bo. Xa ho sahanten ni ke, Alla xallen ni ke, faren xallen ni ke. Na, hadise n da ri ti sallen ta sere danŋa ma salliji wutu. Salliji nta sere danŋa ma ti bismillah. Wa ida xadi bismillah. Bismillah, na fo hajjo pana ti bismillah. Ku benu ga ti makruhu ɲa ni, i di doxoto a koy. Ti tantini bismillah ya salliji ŋa maniya, an ta xursindi. Tayyib, an ga na kitabu ku sharhan pa, an ta le ku ɲa, majhabi Maliki, a ga ku digamu ko nan ko be sharhan, dus gube an ta le ku ɲa. Tanti nanti bismillah makruhu ɲa ni, parce que an ta xursindini. Ke di bismillah ko do xursinde bane. I na ke ɲa sahana ma sharhandi. Ba, maxa an xaranŋen xanpeni kitabi bane, surtout majhabin kitabi. Kitabu ku su na dina ɲa kono. An ni suwa xarana, an na fo gabe ɲa xarana, sakkuta al kitabu wa sunna. Alla xallen do faren xalle kun xara an ni famu de. I do ho be ga digame be ga da me wari. Alhamdulillah. I do digame su ga me wari, an na ken cembendi. Yo ho sahante ŋa ra famu nda na salli jirage moxo ɲa koni. An tini ya bismillah. Ke bismillah ke ta wajibi an daga di majhabin ŋa. Amma jahabi dun ko ŋa da ho be ko, yogonu ti an na kono a. Yogonu ti a ya ko ŋen ni makruhu ɲa. Yogonu ti a yi ɲamari hihe, an ga na ɲa a sirenni, an ga ma ɲa hontanŋa, kunda ɲa al ibaha, be mana dagandi deni. Naam. Ke ɲa cikki a ti wa kawnu li inayi, jin xollen taxunden ŋa. Salli jira ganantayendi. Ke ɲa na maxa fogunta dangani. Jin ŋutunden di. Xa ke bi shart. Xolle ke ŋuɲinten ŋa ni. An ga na taxanteyendi. Nan kittella di na wutu. Bon, a ga na ɲi a xolle ŋuɲinte ɲa ni. Sadangan kittu ɲanqini tasiko. An na ranno gendi, an na ɲengendi. An na yanqi tasiko. An ga tasiko ŋa na timme an na wutu, an na taxanteyendi. Wutunden ne ni ken bire ya. Xa ga na ɲi ho be ga xo ta salle ɲa ni, ho he an ga n kittello na noxondi laqqen misane ɲa ni, an na ji ɲengendi, an na ken taxu nan noge ɲa di. Ke ɲa wutunden ŋa amkan lahu. Naam, a wara ken ma sharti ray. Kitabun tana di kuntina in kana maftuha. A ga na yara ken ŋuɲinte ɲa ga na xore nan nan kitte ɲa runa na ji ŋutu. An na taxantendi amkan. A ga na i laqqen lixinte ɲa an na subba nan kittendi ya. A ɲa nogendi amkan. Lanna a galiba hadamarenmen golli kitte ɲa. Yo, i sere be ga na i noginte. An da nogendi ke ɲa maxa gemma dangani ti wutunden ŋa. Xo digamen ta ɲa na ken kamma wori ken ni nadiri ɲa. Ida na jin xollen taxundanteyendi an ga n kitte ɲa rona di na jin ŋutu. Ken ɲa do jimu ŋutunden na maxa gemme an danŋa ni. A na wasa nogini. Na, wa yabda'u, a wa joppene. A wi kittun pilli yanqini. Sada gi filli rondini. Jin xollen noxon ŋa. Tanu sikki, haxa yille katta sunna ke. Nan kittun pilli. An ni yanqi tanu sikki. Na jin, na xolle ɲengindini joxay na yanqi tanu sikki sada ngilli rono jindi. Ken ɲa ni sunna ŋa. Naam. Gella kaman ga na ɲi de. A ga tanji. Ma ga ɲi ga sobe, a ga ɲi ga daga gunne banŋe. A na ken yanqi bakka yi. Haxa yille katta an danŋa ni tusuru. Haxa yille katta joxi, mpi ke morso ne go ay. Ken ɲa nci ga ga da ka hu salli ji ke babun ŋa. A da kono danŋa ni daru hijibe ŋa ga ɲi joxe ke jikkun ŋa. A da ɲi yan tanji. A ɲi gunne di, a ɲi kille di, a ɲi dingire i tanjiran ŋa. Jima ɲa ma. An tanji wajibi. Ham, amma seno ti jiya. Aha. An ga na ri, an ga da jiŋutu sasa, sala jirage bire ŋa kiɲe. An cala jirage ni, amma an telle sono, ay, an telle sono. Haxa da ke ɲa konanda. Gella ga na an ga ɲi ga tanji, walla an ɲi ga daga do gunne ɲimme, xamma seno ti jiya. An paxa di sasa, an pay sala jirage, an da jinke, an pay sala jirage ne, maxa sala jirage hana de. Daga seno. Tayyib. Ari xa maxa hadise ŋa, o ti ke moxo an ga na mungu nan sala jirage. Saliji ke bono, an tella bono ndi nan seno ba. A da ɲa an tanji. Ma da ɲa an daga sutura ɲimme. Xa jima ɲa maxa an ga senno. An paxa ri salli biren kiɲe, an paxa da jinkita. An salli jirage, an duguta halle salli jirage ay ŋa ni lew, he. An ti i ɲi ga tanji ma seno. I ɲi ga daga do gunne ŋa i ma seno. Est-ce que salli ji ke bonno? Xaranga an pamiye ŋa ma, an xaranŋe ma kiɲa, an salli jin bonno de, parce que an pa telle seno, nan kitte ɲa, nan kane me, an salli ji ke na bono. A ta, a da fare ngolle ɲa ko ya ti fare, a me nda fare ɲimme a kita sallallahu alaihi wasallam, a da ji, ga na i tanjin bane ya gani. An na daga jinjo kan kane, a ɲa me intaha al amru. Tanjin bogura mati fa yaghsilu makhraj al bawl. Tanji ke bogura an bane an ga da jillo ke ŋa bana seno. Tayyib. Ma an na iran xaseran kitte ŋa. O de adna maxan kane memeti an kitte ke degere noxo walla doromen noxo ɲa. A ga na ɲi halle ya yi sobe ɲa gani. Ken memen de ta salli jin bonondini. An na seno no a na ɲi an man kane meme. Tanjin bogura an na jinjoxu ke ŋa, an ga ɲi ga daga sobe ɲa yi, an na sobe ke place ɲa n xiti an kitte ŋa, ken ta salli jin bonondini. An salli jirage halle na du senondi. Ga na ɲi kane, ga na ɲi an kitte ŋa na meme, an salli jin ga bono. Kane ga an salli jin ta bono. I manna iran xase hana man kitte ŋa ma ga, Allah wan kane senunu tay. Manna jinjo kane ke tanji ɲa na, na jinjo xay ta ɲame. Halle ya gani, an na senondi na ɲa an kitte man kane meme. Salli ji ken ta bono. Masalan, kudo an na ken famu. Wari a ti kane memende, an da ɲimme kane meme tandegeren noxon ŋa wo. An da sere tana kane meme tandegeren dan doromun noxon ŋa wo. An salli jin bonno. Na ɲa kamande bala hinte ɲa. Xa misale da an salli jirage halle na lemenen cenondi, lemenen cero a salli jirage halle, an salli jirage halle na senondi. Est-ce que an salli jin bonno? An ta bonno, nan kitte ke na lo sobe ke di, ken ta an salli jin bonondini. An yile na yanqini a ta. An salli jirage halle an ta, an ga na damaxi, an ga na sigi sobe di. Est-ce que a bono? An na yanqini na xuran. Intaha al amr. Donc, kitte ke do tan sombana. Sobe gin palasi. I ja na halle senondi tan kitte ke, ken ta salli jin bonondi. A ga na ɲi ke moxo men dan kita, an ɲi ga daga sutura, an ɲi ga daga tanji, jin tan maxa an ga senono. Wolo wa an ga da jin kita, an ga n xawana n ceno hana na di salli jirage, an xusa ille mungu an salli jirage. A ga na ɲi tanjin bane, an na jin joxan kane i ta ɲame. A seno, salli jin nan toxi moxondi. A ga na yi halle yimme takke nga di, Allah wa halle sonni na ɲa kane meme. Salli jin mo, n sire ɲa. Ho ma bo, salli jin, ho ma salli jin bonon. Naam. A daga. Sagana salli jirage. Summa yudi. Sagani kitten londi. Jin xollen noxondi. Awa jin ŋutu. Ha? Fayumadmidu fahu. Awi raqen kuju kujunu. Tanu sikki. Min gharifatin wahidatin, gelle xisundi bane bi mana kitti hakka bane hari salli jirage moxo ke a faydo no kenye mangan kutonga daima. Ati kembire keta, an ga ran kittu ɲan kitta sikko. An nan kittello jindi, gelle xolle mu ɲagani. An nan kitte ke haga, tan kitte ke yanqin sikki halle, an na faga ta bane, an na laqen kuju kuju bakkari tanu sikki. Woti al seriyan kitu xari famu ade, majhabin digamu, ado sunna ngani kebe, haqiqa faren xalle ngani kebe. An ni sutuni bogu me di. Majihabinu ku me différence ngi na noxu be, i kitubunun ŋa wonni hatanpanci, hatanpanci en kitidi. A ti, xisundi baane, nan kitte ke haga ta baane. Nan laxe ke xuju, xuju tano sikki. An da liŋa nda, ken ŋa wosene. Naam, in sha'a, an da xanu. Aha. Aw. Xoten cigiren payi. Aha. Aw salasi gharafatin, ma xisundu sikki, ma an da liŋa nda, an ga na jinŋutu ta baane. An na surba laxen di, an na xuju xuju, an na joxu. An na illa fakka an na radi, an na illa fakka an na radi, na ti ken ŋa sittan bi setti. Idan, ke xuju xujunde ɲan kone de, o ti xara a famu wa de, an ken xaraŋana, yogo na ɲa hayini. An ga na i sala jirgana dono ŋa xumbane, yogo na ɲa hayini de, a ti na ke xaraŋunte ɲani. Parce que o ti so, o ku so, o ku Soninkara. Dunderen gabe ɲani koy. Yogo ra wani an ta sallini ha, a ga ri jama ke di lenki, walla a ga desine in cagi sallini. Xa an ta walla bada gari tintono sere ŋa nanti ke ke, vraiment, i jama ɲi sallini de. Mpamulla nan cage sallini ya. N xa nta salli jirge moxo tu. N xa nta janaba yanqi moxo tu. An ta ke ŋa la bada. Baane, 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 baane. A bo, a wakkile ne a tan na li ta xo sorondi ni hayi, a na salli jinŋutu daga batte. An yogo ra rono misiden di kendi ni wi ɲa ga telle misiden di xamene. An na ɲa nta hari janaba yanqi moxo tu. An daga na salli jirage me kamma an na tunka xun cagalle. Tayyib. An xaraŋa, an xaraŋa manna tirindindi. A ga da kebe ku huruba huruba, an ga to sere gabe n salli jirage moxo ndi ke ɲa. Na jimu curuba laxu ŋa ta. Hurubu hurubu. Kebe salli jirage an na mad, mad, yu mad med. Na jilli ti ke xumedi, na denge xumu baane, na ri ti xumu teyendi, na ri ti xumu nogendi, ken ni ke ɲa, xuju xujunde ke mana ni mani Soninkan xannen di. Madi madi ni ke ɲa, na xuju xuju. Na jilla laxen di, na xuju xuju. An na joxu. Baane. An na illa rona de, an na xuju xuju, an na joxu. An na illa rona de, an na xuju xuju, an na joxu. Sikko, ke an koni. Xa na a suruba, na suruba, an comon na suruba, an na illa bagadi. Ji mara laxen di. Ken xa gaben. Na an como kuna suruba ta na i na la joxu. An na suruba, an na bagandi, an na suruba, an na bagandi. Ken da, ken ŋa a da laxen ce da. A ma kiɲe nenen ŋa. A ma kiɲe xumun ŋa. Surubande ke manan ni a ɲagamu benu ga xumundi, finu benu ga di xumun na yanqi, laxen cu na yanqi. Ta hilla hana nga konto noxu be yi, a ga da fu benu girindi a diga ma bugu fillandi ni bagandi. Ken ga konto fu benu a ga di toxono sikkandi ni bagandi. Xaliba ta xuju xujundu ku sikkinta hari baane toxo laxen di na toxo a malinde he. Ken ɲa n cigi ga ta na kamba do sare ɲa warna kunda. Na jokku pa a laxen do sini, walla nan doro mella di na dosi xuju xujunde ke kane. Fu benu malinto ŋa ni, i na giri. Xuju xujunde ke ta sikko na so bagandi. Xa na futu tan como ŋa ta na bagandi. Ken peti salli jirage ŋa de. Ken pe de, ken ma koni de. An ga da ken ɲa dabari amma istinsa, amma laxen xuju xujunde ɲa de. Summa fa yumadmidu fahu. A wi raqe ke xuju xujuno. Salasa tanu sikki min ghirfatin wahidati. Gelli kitti hakka baane. An da liŋa da. Aw salasi gharafati. Ma kitti hakko sikki yire. Kani famu ŋa de. Maxa yere di dabari de. Kudu an na sere go tongu hari masala baane, Alla na nema gabe ndo baraji gabe kina ŋa tay. Wori majahibinu, majihabi kere, wa hay majihabi kebe kitaben kamma. Ale halanu hilli wi kono yere. An ŋo telle ɲi sarahanun di, an ga ɲini maxa kitabun di, an ga na i xara, a kitabu ku xara ŋa non xa korosi. An ga golle ke walli maxa. An na wari yogo wa golle ke dabarini, me an ta tu xa da tuhano ɲogo a fayi. A di xara maxa wari sali jirgene kundunŋa, a saxunte na sere ɲogo i nanti xara ŋa na ɲana dabari sali jirgene kundunŋa. Xara noxunne ke do laxen xuju xujunde kannini hananŋa. Laxe, noxunna ni fillandi. Tayibu, majihabi Maliki ke saraha gumunna, ti moxonu hilli kunŋa dagana. Masala, ken ni mani, an ga na an kitte ke haga, an na horan laxen di na xuju xuju. An na horan noxunnen di. Baane. An na illa haka, an na horan laxen di na xuju xuju, an na horan noxunnen di, an na sinoxo sinoxo. An na illa haka, bimana, tasu an na laxen ta hanan bagada noxunnen ta hana. Ta hillandi, an na laxen ta fillandi, na noxunnen ta hillandi ɲa. Ta sikkandi, an na laxen ta sikkandi, na noxunnen ta sikkandi. Tayibu, ke heti tonŋu koy. Xay, a fayita, an ga walla sali jiragano maxa. Ay da xara de. Sere be ga ni xarangana ɲa su a da xara. Kutubunu ku a noxon di. Sere be ga heti xarangana da wari xarangana ɲa maxa saxunten ŋa. A yaxi da batte. Wari kame a ɲaxene dan xay koy. Ke ali hala hillandi be haxa koni tagana linganda an na ɲa kundu ke heti sahabay. Wari faren sali jirage moxo su i ga da kono dangani ma ke ko. I ti fare a ni raqe ɲa xuju xuju tano sikki. A na kambaro sade ɲa, a ni raqe xuju xuju tano sikki, an da duguta ke ŋa, an na ri nuxunne ŋa. Nuxunne an ga na duguta, ya na ri yaxu ŋa. Xa na nta ndali ŋa nda an na laxe ndo nuxunne nda bari ta hana. Ta hillandin xadi laxe nuxunne. Ta sikandin xadi laxe nuxunne. Sali jira non payda. An na serga, an ga da ho wara da bari ni fiqi, a da xara fiqi ɲa. Tayyib. Fiqhi Maliki, kitabu hay ke kalima be, an ga na saraha numpayi, i na ke ya konanda. Majhabi ke diga muɲani kuyi. La xa ke digan pillandi masa. Yo, an ga na ɲa sunna ɲani, on ta tini an salla jimma bono, mais faren sunna heti an ga golli tayi de. La ken kuju kujunde sunna heti ke. Faren ma ke golli, sahabanu benu ga da algami i ma ko kundu. Kitabi gumu ku xa ma ko kundu. Naam, ken bire an na laxen kuju kujunu tanu sikki a ga na linŋa nda ni subugu kitti hakka bane, ken ɲa sahabintani. Mani sababu da? O ti hadisunu benu ga ke ga kilenŋe di. Bun Abbasa, hadisi hana a ti mani, faren de musali jiragene ta bane bane. Na su yanqi ta bane bane. Wa sahan. Hadisi hillandi. Ken ti faren de musali jiragene tanu filli filli. Na su he su yanqi tanu filli filli. Wa sahana. Hadisi kandi, fare a wa sali jiragene tanu sikki. Sere be ga na ra an da a xaranŋundini, an da moxon koyini soronŋa, an da hatan pancini tanu sikki. Naam, ken ɲa sikki a ga ri ni ken digame kono da kane. Ken bire an ga na noxu be dugutandiyani, an na daga kata noxu tana. Naam. Ha? Gella ga na i raqen do si. Be os. Ti doromenŋa. Ken ɲa sireni fa hasanu re bi mana mustahabu. Wara ho sireni an na kamado sare ɲa wutu a ti, لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. N ga nta xa xotono ɲimma tonun kamma ne ɲamari ti kamado sadenŋa. An xa wa salli haqqati su, ma salli ji haqqati su, Alla ga da. An na kamado sade ɲa na laxen do si. Gelli kamado sade ga ntono an doromme ke. An na an doromme ke ro kara te mpalay na dosi. Na ro kara nogi ŋa na dosi. An na ken joxu. Ken ta laxe ke xuju xujunde ni de. An ga na duguta ken ŋa bira be an na ri xuju xujunde ku sikki saxa da batte. Ɲaxamo benu ga giri, a ga da mexo benu girindi di na bugu. A ta an ga na ke kundu ɲa. An da ho sira. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام.